Dapat kiriman langsung dari Lampung ya. Ownernya Mas Pardi. Ode, unboxing. Yo, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Kembali lagi bersama YouTube channel gua, Androyo Motovlog. Jadi di video gua kali ini gua dapat kiriman langsung dari Lampung ya. Produk packing power namanya. Ini gua dikirimin PK1. Namanya ownernya Mas Pardi. Gua ditawarin PK3 sih. PK3 kayak punyanya Bima, keras banget. Kalau PK2 tuh kayak punyanya Abi. Kalau ini PK1 suaranya agak standar-standar gitulah. Jadi kita unboxing aja langsung. Oke. Ode, unboxing. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Anjay. Jadi ini knalpotnya emang knalpot standar, kayaknya yang bobokannya cakep jadi. iya. Bagus Pak ya? Bobokannya, oh iya, jadi bobokannya ini di dalam. Kalau dari luar nggak kelihatan, masih mulus dia nih, nggak ada di belah. Dia belahnya tuh belah dalam. Jadi mantep. Kalau knalpot standar nggak diginiin nggak terlalu enak akselerasinya. PK1 mah udah terkenal, udah ya bobokannya orang udah pada tahu. Nanti gua pasang ini dulu knalpotnya gua Altec, Cok. Altec. Nanti pasang yang ini, kita dengerin suaranya. Oke. Nanti lu lihat gua pasang dulu sama Pak Uyo. Coba deh. Jadi gua dikirimin knalpot langsung ini ya, dapat stiker Pak Dea. Tuh, coba Pak Dea. Wah. Jadi ini udah ada lambangnya. Packing power ya. Sama gua dikasih stikernya packing power. Oke, nanti gua pasang di sinilah. Tapi udah isi gininya, logonya nih. Keren sih, cakep. Oke, kita mau lepas dulu knalpot yang lama. Want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Jadi ini Pak De, kan lepas itu dulu. Nah, diputer-puter. Nah, pinter Pak De. Emang Pak De nih harus buka bengkel ya, bengkel lo. Awas tuh lecet. Apa saya? Kasihan. Ini aja puter, ngapain yang gede diputer. Nah, pinter. Oke, ntar lu ambilin knalpotnya. Oke, kita pasang knalpot yang baru. Ya, oke, guys. Coba deh. Kita pasang knalpot yang baru, guys. Jadi untuk mesinnya ini mesinnya standar. Kemarin Mas Pardi yang nanya, mesinnya gimana? Korekan harian, apa racing, apa gimana? Ini mesinnya gua nih standar. Nggak diapa-apain, bro. Jadi kalau lo mau ngelawan motornya gua,
Ya motornya gua standar, ngapain lu lawan? Aduh. Pasin Pak De. Nah. Sakagak. Mana tuh? Coba biar alicin. Pelan. Kayak masukin gitunya bude gitu loh. Buset, mendesah suwe. Aduh. Jadi kayaknya testingnya nggak bisa hari ini Pak De, karena berhubung cuaca kan. Mungkin gua buat 2 episode nantilah. Nanti pas testingnya yang kenceng Pak De, ini pakai yang kenceng, udah kenceng. Kok bengkok sih? Ini harusnya ini. Ya ini diginiin nih. Maksudnya coba habisin, masih bisa. Coba. Udah habis loh. Oh masih. Terus guys. Oke guys, sudah. Udah beres. Oke, Guys, kita pasang pasang lagi guys. knalpotnya. Masukin Pak De. Sini guys. Pelan-pelan. Motor saya nanti tangkinya yang kena penyok. Oke, pelan-pelan. Yuk. Nah. Masukin dong. Oke guys. Putar Pak De. Pelan-pelan. Dorong depan. Dorong dulu, dorong. Ih, tuh harusnya di luar Pak De. Mana? Ini. Ya. Ah, gini. Yang ini dalam maksudnya. Ah, Oke guys. gitu maksudnya loh. Belakang lagi, mundur. Mundur. Nah, mundur. Ini biar pas dia masuk. Nah, biar ada yang nahan. Merupak deh namanya ini. Jadi tinggal dibautin aja nanti gua tes. Anjir. Packing power cowok. Tes aja ntar lah. Sekarang pret. Udah ada preman gang apa-apa keber. Apa-apa Pak De? Nggak apa-apa Pak De? Agak boleh. Gimana sih preman gang? Aduh. Jadi di gang gua ini, kalau lu geber nanti ada yang datang di sini. Kicik, bahaya, jangan. Kita saling menghormati aja. Ini aja pakai. Pelan-pelan. Mukanya biasain aja, nggak usah gini. Lidahnya keluar lagi. Kanan aja. Kok nggak ada kelihatan nih. Oke, kita lihat penampakan dari knalpotnya. Oke guys. Oke, cakep banget cuk. Kita testing. Udah, gitu aja, jangan terlalu kenceng Pak De. Oke guys. Udah op. Oke. Guys, oke. Coba. Selamat pagi. Hidupin coba, selamat Dek. siang, selamat sore, selamat malam. Coba hidupin Pak De. Ini motor Andi Sport. Jadi belum tak panasin ya, motornya gua belum tak panasin. Yuk, starter deh. Ya. Udah.
Biarin dulu, biarin. Jadi gua biarin dulu, ini baru manesin motor dari pagi. Anjir, adem banget suaranya. Adem banget. Apa? Jadi dengar suaranya ya. Kerasin dong. Mantap. Wis. Nanti kita coba performanya, nanti kita coba speed powernya di jalanan ya. Oke, sekian karena hujan ini. Sekian videonya dari gua. Jika kalian suka silahkan like, subscribe, dan komen. Oke, see you, bye.